Конец. Тхуна хила мегаш ю и тӀам моьтту со, хӀунда аьлча тхо капкан юкъа нисделла. Без единого выстрела чу баьхкина тхо. Без единого дуй. Ша 95-м году Нохчийчохь сан трюк хилла кхузахь хьега. И, походу, цигахь берш нохчий вуй тӀехь бохуш шекваьлла со, хӀунда аьлча тхо чу баьхки, тхуна цхьамма дас я герз ца туьйхи, я новкъарло ца хи, тхо ша даьтта хьаькхна санна чу баьхки. А именно оцу юрта чу ма баханехь, кхин тхо йолийна. Первый батл аьтта хаза нехан санна, Вакаев Сулимех вообще хӀун ду хууш вац. И хьаьнга хоттур ду хууш вац. Тхан батл лазийна, Сергеев лазийна, начальник штаба лазийна. ТӀаккха ши БТР йоьттина лазийна нах хьабахкийна тахана. Плюс-минус, короче, 35 вала, 37 саг вай бригадир. За раз охьавиллина. Кхин байинарш бу аьлла дукха бац, дукха лазийнарш бу. Сан телефон чу гӀо дукха къамел дан йиш а яц. Вот, я лишний раз рисковать дан а ца лаьа. Ас где-то минут 20 телефон летта юьти, юха сразу дӀайоьду, хӀунда аьлча пилинг хӀума ца хилийта. Кхузахь турецкий беспилотникаш ду хаза нехан санна боху беш. Восьмой полк аьтта ах охьайиллина. Вай части реактивкера ши КамАЗ ме дийна ца йисна. И ши КамАЗе 25 саги. Короче, бусулба моьтту башкир вала цхьана кӀанто. Арабаьхна уьш, тӀе герз детташ яра. За первую и третью роту горную пока хууш хӀума дац. Уьш уггар къизай, уггар чам болчу метте нисбелла уьш. Вай Ахьмад ву цигахь Исхаев. Цуьнан хӀокху кхаъ бац сан пока что.